köpek atkısı böyle yanır. İzleyin kanka. Yanmıyor ki. Hepsini. Ya Tarık sallama şimdi sallama. Çekmeye başladın. Yak şu bayağı yanlarını da yak. Evet. Tamam mı? Köpeklerin atkısı böyle yanar birader. Fena! Zeytinburnu koyayım, kara gümrük, ananın amına koyayım, kara gümrük. Biz Zeytinburnuluyuz. Biz Zeytinburnuluyuz. Biz Zeytinburnuluyuz. Biz Zeytinburnuluyuz. Her zaman. Tepe bak. Tepe bak. Her zaman Her yere gider. Ne yağmur ne çamur diner. Adamı götünden siker. Bu alemin cesetler. Lay lay. Ayağını çek oraya çek ben buraya çekeceğim. Lay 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 lay. Dur lan gösteriyorum Kamil ya. Dur tamam Tarık. Diğer tarafları yanıyor. Aç onu aç. Tamam bırak tamam. Evet. Bayrağa bak. Yapma dur bak. Çekmem bayrağı. Evet. İşte burası. Burası Zeytinburnu. Bu alayı. Burası Zeytinburnu. Kara gümrük yanıyor. Söndüreni siksinler. Gümrük yanıyor. Gümrük yanıyor. Söndüreni siksinler. Sikilmiş kara gümrük. Sikilmiş kara gümrük. Evet. Yok. 100'leri alayım mı? Yüzleri alıyor. Delikanlı gümrük. Neredesin Ale? Neredesin Ale? Cane. Bas üstüne bas. İşte meydane. Delikanlı gümrük. Neredesin Ale? Neredesin Ale? Biz Zeytinburnuluyuz. Alayını sikeriz. Sikilmiş kara gümrük. Fena hop var, ot var, roş. Bizle uğraşmak, bizlere bulaşmak öyle kolay mı? Sikim ananın amına koyduğumun gümrüğü. Evet. Burada Zeytinburnu'ları görüyoruz. Evet. Reis sen felasın. Döve aldım ben atkıyı vay. Döve aldım ben Dönecek oğlum bu atkıyı atkı vay. Bir taş attım pencereye tık dedi. Başkanı çıktı gümrük evde. Bayrak gözüküyor Kamil. Vay. Başkanı çıktı gümrük evde. Yok dedi vay. Demirciler demir döver ocakta. Kara gümrükle hoş olur. Kucakta vay. Kara gümrükle hoş olur. Kucakta. Yatalım mı Zeytinburnu? Yatalım mı vay. Senin için gümrüğe de koyalım mı vay. Kero. Demeyin oğlum lan ben şanslarım. Hacı abi. Sikilmiş kara gümrük. Hadi oğlum hepiniz şanslısınız. Lay. Her zaman her yere gider. Ne yağmur ne çamur diner. Adamı götünden siker. Bu alemde gezsekürler. Lay. Lay. İşte gümrük katkısı böyle anlar. Ananı sikeyim kara gümrük. Ana gümrük köpeğine kara gümrük köpeğine kara gümrük köpeğine kara gümrük. Şampiyon Zeytin. Yağız Ağacağız. Bırak indir oraya indir. İşte Cane. İşte meydane. Delikanlı gümrük. evet. Neredesin anne? İşte Zeytinburnu kralları geliyor. Cane. İşte meydane. Delikanlı gümrük. Neredesin anne? Kapatıyorum. Neredesin anne? Su. Kapat. Evet. Bırakın onu bir şey gelir Alaaddin gelir bağırırsın. Aynen Ya dur hızlı yansın. Alp'in gezegen kovalıyor. Bırak hızlı yansın bekle ya. İşte buradayız. Neredesiniz lan? Ananın amına koyayım senin. Orospu kara gümrük. Ananı bacını götünden sikeyim ben. La. Haydi bastır zeytin. İkimiz mi bak çektin? Bölümüne. Ben Beşiktaş Koyalım eyüpe gün görene gümrüğe.
Bu taraftar her zaman inandı sizlere. Oğlum aynen ya lan. Etmeyin sakın bizi cümle aleme. Yapma lan.